Kei te tōtara wāhi rua hoki te āhua o ngā hapori o roto i Te Whanganui-ā-Tara, i te whakaaro kia whakatūria he kaunihera matua hou mō Te Whanganui-ā-Tara whānui. E iwa ngā kaunihera kei raro i te ringa whakahaere o te Kaunihera ā-Rohe o Te Whanganui-ā-Tara. E ai ki tā Ray Mercer o te Kaunihera o Pōneke, kāhore he raru o te whakaaro, engari me āta wānanga i te tuatahi. And what the our mayors have decided to do is to get together and talk through the issues and see if we can come up with a either an option or a range of options, um, not necessarily a super city. Ko te whakapono a te iwi mana whenua, mēnā ka whai wāhi rātou ki roto ngā whakahaere, he pai tēnei ki te kore he moumou taima noa iho. Tirohia ki ngā iwi o Tāmaki Makaurau, kāore rātou e kaha ki te uru atu ki roto i tēnā tūmomo mahi nē. Ka waihongia rātou ki waho. Ahakoa e kī ana rātou kei te whakatūngia rātou mō tētehi kaunihera rerekē. He maha ngā āwangawanga me ngā whakahē a ētahi o ngā koromatua o ngā kaunihera o roto Te Whanganui ā-Tara ki tēnei whakaaro kia noho rātou i raro i te maru o te kaunihera kotahi o Te Whanganui-ā-Tara. I tēnei wā, hei te tau 2013 ka tirohia noa e te Kaunihera o Pōneke tēnei whakaaro. No decision's been made yet, but I predict that probably something will emerge before the next elections in 2013. Kei te mahi tata mātou ki te ngā kaunihera katoa, engari i te mutunga o te rā, ā, he kōrero tēnā, nē. Me tirohia, me kōrero atu ki a rātou i runga i ki te whakakotahi ai i tātou. E rua tau kei mua te aroaro o ngā kaunihera o Te Whanganui-ā-Tara whānui, hei āta whakaarotanga mā rātou, mēnā ka whai rātou i ngā tapuwae o Tāmaki Makaurau, kahore rānei. Joe Glenn, Te Karere.